Бары бергенә көн. Үҙенең илерткес моңдары илаһи тауышы менән тамашасы күңелен әсир иткән Ирек Нығыманов иң матур йырҙарҙы һайлап ҡына тип исемләнгән ҙур концертына саҡыра. Тамашала Ирек Нығымановтың ижадташ дуҫтары Гөлназ Биктимирова, Рифбик Баев, Ирек Ғәлимов, Ғәлинур Юламанов, Гөлназ Фәхретдинова һәм башҡалар ҡатнаша. Иҫ киткес матур, моңлы йырҙарҙан төҙөлгән тамаша тик бер генә көн 11 декабрҙә Ҡала мәҙәниәт һарайында 19 сәғәттә башлана. Моң байрамына рәхим итегеҙ, ҡәҙерле дуҫтар. Белешмәләр өсөн телефон 8905 350 33 99.